August की तांग कुंद फोंग तोान तोान पासे मरूब पाव खर खंगचरग मैम पाथोसगे नुमित खरनी खुदों चादब खरदगी पाव पाब लेपचरुरे ngasiदगी नुमित खुदिंगी लेपतना थागचरगलगनी हाइना मैम मफमदा निसिंगजरी ngasiगी oina ahanba pawda masунupida sexual assault chathakhiba mapubok jail yaukhre angang pokhankiba yoknaba thorangaba ahumdana bail pikre Imphal East ki Porampata laiba women police station na lokhalakpa pokso ki case amada sahi 12 rom surabi masунupida sexual assault chathakhiba sahi 35 rom suraba mapubok special judge pokso Imphal East na judicial custody remand pibadagi accused asi jail yaukhre aduga pikliba nupi macha adugi nauna phangba angang ama loan na pokhibada jenaba nupi ani amadi nurse oiduna angang adu yokjage hairakhibi punna miyoi ahum ko na lupa lising yankai gi PRBN da bail pikre case asiga mari lenana Imphal East ki women police station na fa kharba pikliba nupi macha adugi mapu bok adudi Parabi mayai laikai dagi nong thombam modumangol chahi 35 apokpa laikhidraba en ibohal ni thodo asigi matang da victim oiribi nupi macha asigi apokpa mapana police station asida complaint ama laukhatkhi complaint aduna hairibadi mamang chahi November thada accused mandumangol na yumda mi leitabagi khutong chaba lawduna mahaki macha nupi bu hanjin sexual assault sathaki haina hairakhi complaint adudagi police na accused asibu tha asigi tareta phadna wahang phang chatharaki case asigi mathang da chatharakpa investigation ga mari lenana victim asigi mama atombina police na wahang phang tawbada mahakna police da khumkhibadi mahak amadi mapuroiba makoi ani hokiba chahida mayum thadoktuna chatki makoina mayumda hanjilakpa matamda macha nupi adu mironduna lairambani makoina hokiba July kumapan da mayumda yoraba matung mironduna lairamba makoigi machanupi adu masa nungaiti haiduna lairambani maduda mamana mayang Imphal dagi housina uripok bespati laikai da laiba yanglem ongbi pebam ningol ibemhal sahi yankai taruk amasung wangkai thangapatagi sakol sem bijeta sahi 38 kobi miyoi ani unaduna mahaki machanupi ki angang poknaba thorang tawki makoina BT road laiba clinic amada machanupi adu puduna angang nupa macha ama July thada pokhi thodok aduda nurse oikibi thangmaiban hijam laikai degi thogdam Mona Lisa Elias Mona sahi 13 na angang adu nupa oiragadi yokjage haidun haijaki thodok aduga majlenana angang luanna pokhalamba amadi yokjage haiba punna miyoi ahum police na phaduna wahang phang chathaki police na pharaba accused mandumangol da nattaba angang loan na pokhalamkhiba accused ani haibadi ibemal amasung bijeta aduga yoknaba thorang toramba accused Mona Lisa yauna punna miyoi mari judicial custody da remand gi damak special judge pokso Imphal East ngasi puthoraki police ki remand amadi accused ki council na langkhatkhiba submission sing court na tarab matung da victim asigi mapubok accused mandumangol bu court na judicial custody da remand pire haina lauthopadagi accused asi ngasi jail yaukhibani aduga angang loan na pokhankhiba amadi yoknaba thorang toramba nurse yauna miyoi ahumbuna special judge pokso Imphal East na lupa lising yankai gi PR bond amasung masiga manaba security amount da court na bail pire haina open court na lauthokhibani atopa paw amada 2019 gi June da mauna ama hatkibaga mari lenana matam sangna jail da lairuraba nupa ama court na bail da thadokre 2019 gi June kunmari dan mauna ama hatkibagi thodok chenai haibagi charge da police na phaduna judicial custody da matam sangna lairaklaba nupa ama court na August 13 ta bail da thadokre court na bail da thadokraba miyoi adudi yaripok angtha mamang laikai dagi 1000 ibomcha singha chahi 38 apokpa ke baikya singha kawi mahak district and session judge Imphal East na August 13 ta personal release PR bond lupa lising humpu amadi security ama yauna pihalab matung security ama yauna pihalab matung da bail da thadokhibani court asina pikhiba bail order aduda mahakpu chenba amadi lotkhiba yaroi court asina case asiga mari leinana court ta karaknaba haiba matamda mahak soidana court ta apiba tarik aduda court karakadabani mahana kanagumba prosecution witnessing
influence tꯧduna case asiga mari leinaba achumba statement sing semdok sadohanba yaroi amadi mahak court ki ayaba yaudun state ki mapan chatpa yaroi haina direction su pi ki case asigi Irilbung police station na laiba report amagi matung ina ing 2019 gi June kunmari gi numidang pung 10:10 ta matamda Ketrimayum Devendra Singha kauba miyoi asina Irilbung PS ta report ama tawroduna mahaki nupi Ketrimayum Ongbi Sumita Devi sahi yangkai taruk asi numid adugi nungthilda mayumdagi wangkai thanga pat mapada laibi Lai mayum Ongbi Sangita Elias Amubi Devi mapuroiba El Indra hairiba nupi asi unagani haina thokibani adubu numit adugi numidang pung mapan makharom ta aduwaida lai mayum Indra na mangonda phone taruktuna mahaki nupi Sumita Thiam Chingjin hairiba mafam aduda accident thoktuna laire haina paw pirakpadagi mahak Devendro na mafam aduda sattuna yenglubada Sumita siduna leiramki haire tungda Irilbung PS na FIR ama chanduna case ama misi sigi matangda Sangita Elias Amubi Elias 1000 ibom cha amadi lai mayum Indri mathakta investigation chathaduna laki tungda police na Sumita gi misi asi chingnabadagi Indra amadi mahaki nupi Sangita amasung ke ibom cha police custody da wahang pahang tawbada Sumita asi miyosing asina hatpani haiba khangba ngambaga loinana 1000 ibom cha di numit aduda koibada mi lakpa yengduna laiki haiba khangba ngamki Sangita amadi mahaki nupa Indra judicial custody matam khara lairamlaba matung court na bail thadoki loinana ibom jadi matam sangna judicial custody da laiduna lakibani mahakna mahaki council ki through the August tarukta bail application court ta thangalakibani panba yabadi police na case asiga mari leinana under section 120B 201 34 amasung 302 IPCC ki makhada accused person sing asigi mathakta 2020 ki November 13 ta charges frame tawduna court na submit tawraba matung court na case asigi charges adu Kogajian pi kibuga loina session trial number 16 of 2019 register tawki aduga trial gi sem sab hauki adubu COVID-19 gi pandemic na maram oiraga case asigi session trial hauna ba hona bada matam sama sangkibani haire Atopa pau amada chahi ahumgi nupi macha ama chahi 35 romgi nupa macha ama na ikai khunaba manghan bikre lamdam asida nupi amadi angang jathaba pamda thodok sing thingnaba laingak amadi CSO kya na akanba thabak sing lapkhalingai jerakta tabada yamna nungaitaba thodok amada masagi chahi ahum romta mangairibi nupi macha ama yumthangnabada leiba chahi 35 rom surwa mabung sing thokpa nupa macha amana mi leitabi khudong jawa lawraga nupi oibigi ikai khunaba manghankhre hairi Thodok asi Kasing district ki manung chanba Waikhong police station na kon mafam amada thokibani nang numidang wairam pung 5 rom tarakpada victim asigi mabung sing thokpa chawwa asengba maming natena victim nupi masa asibu mahaki mayumda pusilaba matung ikhagi khumnaba manghankhibani thodok asi victim gi apokpi mamana hanna khanglakibani haire victim gi imung manungi miyoi sing dagi phangba pawgi matung ina nungthil pung 5 rom tarakpada victim gi apokpi na angang nupi masa adu irujanaba thirakpada accused oiriba miyoi asina mahaki mayumda angang adu pusinduna changkiba ohauki adubu thodok asi thokani haibadi khang thajadabanina thoina khanjalude haina pawdamki jenaba nupa macha police na nakhatkre jesi semkhre khuldagi tanthokre nupa macha dugi yum mai thaba horamle Atopa pau amada kosemgi hanagi chairman Dr. Mahendra na niyam lana miyoi kunmathoi amasu thabak hapchilambadagi langang na athingba thamnaba thabak lapkhatkre hare Council of Higher Secondary Education Manipur kosemda chahi 5 makhairom chairman oina thopuramba haujingna thabaktagi pothakraba Dr. L Mahendra na det bekta niyam lana karmasari nifumaphan promotion pithoklambada natana miyoi kunmathoi amasu tongan ba post kosemgi karmasari oina thabak hapchilamle hairi pausi asina phangba pawgi matung inadi kosemgi hanagi chairman Dr. L Mahendra na niyam lana miyoi kunmathoi asi kosemgi karmasari oina thabak hapchilamba asi Hauzik Manipur lenga ki mari leinaba authority na khangre loinana lemna niyam lan hapchilamba karmasari kunmathoi asi thabaktagi lokthonaba thabak paikhatpasu haure hairi niyam kaina kosem na thabak hapchilamba asida hauzik kosemgi oina apunba staff chamaga humdra lairi karmasari sing asigi thagi talapi bada kosem na lupa lakh mafu manga sading tauri sahi amagi oinadi kosemgi karmasari sing asigi talapi bada lupa kor taraga lakun gi senpham asi kosemgi sengaw degi chali hojik leiriba kosemgi staff chama humdra sisu yaman ba haibadu oire maram cha dana
staff kya hapchilambadagi thabak leitaba staff kya su hauzik kosemda leire haina makha tana phongdoki atopa pau amada mahiroi ama ijat manghankhre club China Institute of Medical Science Porompat ki founder na ojanupa ama masung ojanupi aniga lautuna duna institute asida tamlibi mahiro nupi macha amubu phadun ijat manghankhre haina lamdaibung social welfare club kawa lamdaibung ki assistant secretary general ibom chana phongdor ngasi manipur press club ta pangthokiba paumising unaba amada club asigi assistant secretary general ibom cha kangu jamna phongdorkibada thodok asi tha asigi tara mari da thokibani thodok asida maru oina institute asigi oja Miss Sonia Yambem Elias Nonibala aduga Madam Kunjarani hakthengna chenai makhoi ani na oja ama oibagi itiski wang badam masagi student amubu masagi ojaba kharada yumpham oiraga institution asida oja oiriba community amagi luchingba thawpuriba SK Rajit Sahagi gari da haptuna pangthanaba yansilaba cold drink pithaklaga sangmaijingda leiba Wajit ki yum da pusillaga institute adugi founder yumnam Sujit Kumar na ahing chupa nupiubigi ijat manghankhre hari nongalaga founder yumnam Sujit Kumar managing director cum founder China Institute of Medical Science ki maikaidagi chenabani haidu nupi macha asiki mayumda pau haidokpa laki adubu thilakpa matamda nupi macha aduna hairakpagi matung ina chen manate phabani haina thodok sing adu loina lirakpadagi irang khara thoki hariba thodok asigi accused China Institute of Medical Science Forum Party founder Yumnam Sujit Kumar chahi nipumanga amadi thodok asigi chenaba singi mathakta Women Police Station Imphal West na FIR ama chatliba tha asigi tara taruk tawkhre masida paliba case to rape with teaching criminal conspiracy with common intention punishable under section 366 376 417 120B 38 IPCC ni hairi mahana makha taradun asigumba mahiro singi punsibu semnabi leiribi institute chalaibagi mingda lamdamsigi chanura kayabu makhoina apamba mongda sarak tamliba ojagi makhum uliba sing miyoi ubliba miyoi sing asi laibak miyam khang matungda amukhanna thoktanaba achouba ihou ama houduna laibak chairak pi haudrabadi aikhoigi haurakliba isa singi punsi kari oigani haina phongdoki ngasigi oina aroiba pawda aranba paw sandokpagidamak India gi YouTube channel taret Pakistan gi ama thingjinkhre information amasung broadcasting mantralayna IT rules 2021 gi makhada piba emergency power season aduna YouTube te yumpham oiba paw gi channel nipan Facebook account amasung Facebook post ani thingjinaba yathang ama thokre thingjinkhaba YouTube channel sing asigi apunba revenue crores 114 hena lay user lakh 85 henbana subscribe tawrami hairiba YouTube channel sing asida thagaliba machak kharagi pandamdi baratta lining furup sing mathakta yengthina ba purakbani thingjinkhaba YouTube channel sing asigi tongan video sing da aranba wapum kaya phongdokle khudam oina barat laingana lining gi structure sing thugaina pa yathang thokre barat laingana lining ga mari lainaba kumai harau sing thingjinba baratta lining gi lal lakthokpuna chingba masak sing yauri asiguma masak sing asina kangrup sing yengthina ba puraktuna laibak sida tangdu laita daba purakningai oiba thengnaki YouTube channel sing asida Bharat ki khulai paiba Jammu and Kashmir na chingba tongan ba hiram singda aranba paw sandokli masak asi aranba amadi Bharat laibak ki ngaksel amasung atopa laibak singa lainariba marida sokningai oiba thengnaki mantraloina thingjilleba masak sing asi Bharat ki ningtamba amasung apunba gi saktam da laibak sigi ngaksel da amadi mapa laibak singa Bharat ka lainariba maru mapang oibagi marida sokningai oiba amadi laibak sida tangdu laita daba puraningai oiba thenaki maram asidagi YouTube channel sing adu thingjinkhibani ngasigi de matang asida video si losinjarage channel asida anauba changbirak poragadi subscribe tawsanbiyu haina ningsingjari aina pathokchabada soikiba lankhiba yorbosu ngakpiyu haina haijari thank you